We shakado kunkwega n'ibiki? Ubundi gapeti, urazi umuntu uriko urafata mw'izosi? Ngo ndiko ndafata sindamuzi, uragafatwa n'imbeba mu kamashu. Ubundi kariya myaku mure n'umwana mvuye muhira ntariye aca atangura kuncokoza. Ubu ngaha nosika ndakumugaje. Turaryambaye. Sha, niyo nkubita nta na kimwe. Mbega hoho wamenye ko Pigiriro Comedy yuguruje channel yitwa Bihuzu Comedy? Genda umukandire subscribe, unamukandire like na comment na share. Hama uhejeje kureba iyo video, tuja muri comment usigeyo comment. Ha neme naragenze ndabona bisha bihuzu nimba ari bihuzu nyene, ahubwo azoba bishambara canke ibikwema. Ivyo je ntubimbaze, je ivyo sindaba. None nzobiraba kuri Tecno cambwe kuri Itel? Ivyo je ntibindaba sha, uraza urabibwira barya bambabare bamuzingije. Je nabonye unkweze nibaza ngo nibyo ushaka ndakubwira. N'ubu ngiye kubibwira uyundi muhungu ari aho yitwa Gisurira Nyagusura Amangati. Ubwo bundi abo bagisurira nyimba bariye bahaze, usanga bariko baracura amangati. Genda umurabe. You got it? Birakuraba. Ibyo sha ni ibyawe kumenya akazima. Ngiye kumubwira ko Pigiriro Comedy yuguruye. If you don't get it, forget about it. Barafise talent n'ubu turi ku rwego rwo hejuru we. Bigirile Comedy, turatwenga tukanezerwa. Wamenya ibyabaye, Gisu? Sha we, naho bwese wowe kabyara abana b'ibiboyo, ndi wankwega umbwira iki wasihaba. Nyambara abana b'iboyomo gusa wowe Gisuri, nama ndakubwira. Mbega hoho wewe wamenye ko Pigiriro Comedy yuguruje iyindi channel yiwe? Iyo channel yiwe urazi indyo yitwa Bihuzu Comedy. Genda umukandire subscribe, umukandire like, comment na share. Kandi Gisuri wewe. Ntashaka ndayishirako mbisa nigiye. Ayé mi tèmi bá mi. Kumanina. Genda ugashyireko nyene hamwe n'agasubscribe. Esawa yonna. We mashushe nyagushushu w'ingurube, ngo hano ndakubwira. Ngo ubu rero ngo wugurura agachannel gashasha ngo kitwa Bihuzu Comedy, kuko kwitwa Pigiri ni Bihuzu. Yampaye uramenyera ako kantu ni kabi. Bisigura yuko utazoga umunyita pegi. Niyo kwitwa Pigiri ubu ndebere nkawe nk'ibi bihuzu. Sha, izina nyine wihigiye niryo ashura ibihuzu neza ku gahuru nawe ndebere akangana gakwawe kana gakwawe sigaye wimwesha nka za nyoni za musore ufite agakwawe. Ariko ni kuri. Nanjye rero nkaja mw'ibarabara ngo gisurira ngo kandi subscribe kuri Bihuzu. Uragasura mune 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 wa rubyagiza byagiza rugira umuhundu umuhundu ugira gahushi gahushi nyabunyu kubita umubyini ku mudaho utamba n'inkoko n'igihuka. Kuko ibyo si jewe bibwiye n'inyuma ngenda abwira Gisurira. Uragasura mune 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 wa rubimbara rubimbara gira embe embe nk'ingi nonye byote akanungu nungu nungu amagara hati satu satu n'agatungu tungu utungwe na nyine. Bwabu si ibyo si jewe bibwiye n'inyuma nakubwira Gisurira aze kuko kandi subscribe. Urakabwirwa inkuru mbi wo mu gitondo byutse utarasenga. Sasa rero kuri ayo majambo mbwiye, ngiye kubwira Gisuri jya gukanda subscribe kuri Bihuzu Comedy abivemo. Mama yangu. Canke nza Game kugenda over. kumubwira ati genda wandike Bihuzu Comedy. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Witwa Bihuzu Comedy. Ah, genda. Game ishaisha. Nyare. Sinakunyare. Nyare. Sinakunyare. Unyare. Inde uriko urabwira ntakunyare ko huyu. ninyo nagenda kwamamara cyangwa nigire ndababwire bakande subscribe. Kumbe Kuri mjini Bihuzu njo na akili. ari Bihuzu Comedy nawe ndebere nkino kanugusa. Eh, mama yangu. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Uragasura inyo. There is